Amor Wulwa Kaweng Matie Kitgum Chua West Constituency. Nia Bos Mikotim Pa Riemo Latien Wu. Amero Miningech Ni Komati Mayot Karika Beda Yela Me Were Kotie Ka Waranyim. Ni Chake Maara Adong Kitgum Me Bini Kampala. Ilok Kumkot Matie Koma Fudong Pa Dugu Botu. Atie Kampala Nircha Ana O La Wo Maja Wachere Court Enme Ai Court. Wawinyo lok matie kuno watie ka korongol onyo ruling mabibero ichabiat manyen eni enendo piari we adek medu mabongwen mwagali eni kwena na bodwa Kaweng mamara magichwaga magitigi ani chwingi doge tamgi ya dunugi kwena na bodu tie kuman ni lweny madong wadonyi ye eni lwenye kiluonye ni the rich versus the poor. Man lweny malulonyo gitika lwenye ne kom luchan. Donka yini nero mabe chi noni wan luchan we are the majority. And to the rich minority gimeti gilowa gilwenye komwa dok giloyo wa pian gen kero gitie la mal tutwal. Atika miningech ni peo bet ki wu ka inge kot eni wunu ben yang mabe ni ngat matika lweny kum latien wu tie la chan la wotwa magiti atich kwede pian lo lonyo polkare tiyo ki la chan wego lweny kum la chan no kon gen lo lonyo giti ka bunyo from the background. Peo bibet ki luoro nyuki wu ni inge kot mario eni kache wanda ko loyo machiek yena ni umira mede ki chung peo bibet ki wu me winyo ni iwange eni dong peo biberu kot ubiberu plan menek doye pia no gitika nero neni lok me kot pedo be laro gi enta mira waj bot gi kama leng ni plan menek pedok yow be chaka dong ti chon pian gin ma wun peo miro machalo wun jo matika lweny komu tim ento peo mir ki ngeni wun yo tika lweny wun jo maana luo wuni the invisible enemies pakaka wun yo tika lweny matek manero ne miri wucho pe pian wun nge ni ngat ma wun tika orne agenezu tim ngat ma kero ne peke limemo bene peke la chan bene chale no tim chika obi tiyu kwede madong mir wucho pe chi obi bayo eno mer chalo ka vera mo ma ukonyo bukitio jemi ma wilo ma chama chiro baye ya mo chwale ma enbe mir beti ngej ni inge kot onyo inge gimo ken ma bitime komu tim jomagu ori dong gibi waleo yindo bi keme ki wilobo malope ki ngo ma wunu tim komu tim pian ki tiyu ki iem arona bigo ni pebera biga ngecha wacha ni ngara chile jamo cher gankwan
pe ben ke dia no che kwan ngara chere yamo chere gang kwan ma lope ket mano lu nyur ne o chwale kwede pi aida gum mano yanti kwede o we lu nyur ne no putie ko chi ku chwale gang kwan che eno yele udugo ki aduki me kwan ne ma en tamone en romo tich kwede me konyo kwone jomo ker chalo wan ben yam gubi la ken pen ka yenyo nga ma romo chulu gi school chi gu yele gudugo bene ki aduki kwan ma gen mer giti kwede ma ana metana ti kwede to we ko konya bene ngad man jamo yele ne iyo me kwan ne donka yini bi loko yom i ma ini kwano kwede mabe onyo chwe chwinyi ma ini kwano kwede marach me ber ma chala ria ikwo pa ngad ma bene pengeyo kita ini kwano kwede bene pengeyo pi ngo ini cher ka kwan ma ngad cha ber ero yele ne gere wiloboni ini keme ki megi ngad moni keme ki mege lo ba miyo gumpa pare loboni don gin ma wego wun udworu chero kachun ki warga wuni kachun ki ngat ma en beno bino ne kachun wego tamo ni uyel wanga gwa kwone do rweny ka do gik yelo neni dimi maja lwak bingoli wiye kop lo ba ber bingoli wiye kop pier ana kwanyo mer en megani en warga na ma ini yerne ere ana kwanyo chi achiero kede machalo an gira piano na tamo ni romo konya ka yin bere kwanyo migini aduki kwano ni maino ne romo konyi ini cheri chung kede ara chung ke megani donc pe oberu tichi yin me yelo an all the time oberu tich pa joma loy lokum ye i level ma piny wa malo menero ni ngat ma wano jolo en wa kero ka kanyi mono kero ne me chutie meno pe tichi mono beru tich pa electoral commission ki tich pa party ma wano ti tere ni iloba chuli wunda ko logo tich ma jo chamyor tim odoko megu pi tim man me nyego mere ni watwer lor yo pa ngadi mirwa loro donc ana mer penyi in mono results en man ma migini in petwer tich kere me mede mer ki chuni anyim mano iwego mer yelo an ke mega mon ma konye peke ma in nero ni pingo in pe yele ni ana yele na wega duki kwi eri onyuri ni lwak mono oyero results mene lwak oyero results pa boss mi ki ke je lwak oyero results pa wunjo mo owe university ni wek lwak ye oye an nero na wacha ni tien lok mo wego wunu beli kete kirni pien joma tiga chwelu wuni gitieki luoro ni lwak dong pe mirogi lwak dong pe ki geni kumgi pien in la chuma ngayo ni lwak tiki geni kumi pe biru luo in la chuma ngayo ni ikar ni makimini ni ini chite lwak te itiyu kwede mabe pe luoro pe biru ki luoro kum ngat mubiru dong winya ma lik total ka in ngat mayam ki miyo office ichi pe mwaka bit kulu ni ini ti kwede donc ina ye gwagi tiki mistakes mo matino ma pe timo genmo no mire tim ma bene bad eno pe kwako an mono mistakes ma migi ma ina ye kumere wego lubol kwi gurwenyo genno
ki komi do we lo bol kui do ngi waji ken gang ni wando mer ngai da ye wando yer ngai da ye man mer en pego na madung tien biunu ni pego dong tika biunu ni pini wunu winyu ka moy kan wor ye lwa gwai ni wa mer dong boss me ga ye wa mer dong boss balla bere peke si u chero chi maka keme koma no pepe na da kedu si u chero chi chako lwenye koma no pepe pingo pe in icheri convincing lwa ne nan ba iken jo magu biunu ni wen ana ye pura twati kuman ka umi ya kero chidong lwa gner ngo mo mir gutim loyo chero ka kwanyo chente chiru utim kumanu man chero ka pangu lawyers utim kumanu man aya man no ko ni in chwinyi dong chero ka chwe pe chen mano ini bale maduong de bi cha ko plan men ne ko tim da ne ga ye pian no ino de donye los madit ibalo chente ikarme primary election bene ini pere ken jo enoni ini ti an outsider kuila i ot pa jomoni ini chiri ruboko ichiri timu ngatima now los may no le wit may no ukela kemi chwinyi imeda America keji koma aya ka an benda katia wajo lok it in ninen ba ini yela nono luak an katia yele kuma luak planti kuma ni bena lok eni kono bene atamre en kuona eni momir ana konki luake nen telu durani mer chako dwar ne ni bena chara wai loki atima lating luak ni gimo mer bero raj berok fudo ko meta America kejo ni arabalo wonu mer timu dan ni ning jeme wen o mer bedwon business bena en dog oruni aye nigi chet kono I dog tike chabe mer bed en won dog oruni tenda me chuk ben mer en won dog oruni gimo keken mene mado jalo ni luchano yelle kwede Queen ben ma wonu tamere uti amere bo luchan at the same time uti anywalo ter po luchan wonu mero timo dano ni lwak ma bolla kui meni ana cha wonu yo yera ma wonu yo le wiji ubet ma chunyu tek andon kada bera kana weka bet gera gwake pe luoro ka yuta o botu alogo kedu amorwu ubet ma iwu yom ka unero ben pa o un lwak ma bolla kui mogono pa o pian ati atawne en kuona mu mero no betiene we kana tim jimba bejo pi wuni ben no miru wa gwogo kuona ne kachel ki won ka unero pa o botu pe o chak dok ke joko o ku latino tia we ya o ku chala pian propaganda no runti nero dok o botu nero kon gena ye giti ka keto road block o ira ka wen ket ire court aga kortum ket ire ngo planning ka go u ket group me la duduk ka ngai u non kari group me panga u kari group me ngo u yen yo mo I disorganize him then ibi chom kom la chan mo ma meng matamane gok chene ni mon manok ba yin be mieni u be gwa yan pe kone kolo si chie karo beauty mer bali koma si tiyo meng mo chen mo ma ubi lak lu doge du gole gangu kunu ubi po wen I yua dong anyway mo rikla kariki itinyo meng en ubi le kete ne ni ramo kwa na rwen iye pia no miete miri wucho pe unu ngeo gamu loke bod lo ba ungeo gamu loke bod daro I wilo bokany